Bonjour! Welcome to another French Orals. You are watching French Action and my name is Jenny. Today's topic is sports, le sport. If you can answer the 10 questions I have selected for you, then you're good to go. Otherwise, keep watching the video. Before I ask the 10 questions, can you identify the 5 sports activities in French? Here are the answers. L'athlétisme, l'escrime, l'équitation, le cyclisme, la natation. Did you get them all right? Question number 1. Quel est ton sport favori? Question number 2. Pratiques-tu un sport? Lequel? Question number 3. Aimes-tu regarder le sport à la télé? Pourquoi? Question number 4. Qu'est-ce que tu préfères, les sports collectifs ou individuels? Question number 5. Combien de fois par semaine fais-tu du sport? Question number 6. Tu es supporter de quelle équipe? Question number 7. Fais-tu partie d'une équipe? Laquelle? Question number 8. Qu'est-ce que tu fais pour garder la forme? Question number 9. Quel est le sport le plus pratiqué dans ton pays? And the last question. Question number 10. Penses-tu que c'est important de faire du sport? Pourquoi? Question numéro 1. Quel est ton sport favori? Quel est ton sport favori? Which is the same thing as quel est ton sport préféré? What is your favorite sport? You could answer. Mon sport favori est le football, le badminton, le tennis, etc. The main thing here is to remember to put the le before football or badminton. You can't say mon sport favori est football, like in English. Okay, so don't forget your article le football, le badminton, le tennis, etc. But be careful, la natation. Question numéro 2. Pratiques-tu un sport? Lequel? Pratiques-tu un sport? Lequel? So here I use pratiquer because it's a verb which is used when we want to refer to un sport. Otherwise, I would have said, fais-tu du sport? Generally, the French would say, je fais du sport, but je pratique un sport. So be careful with that. And you could say, oui, je pratique le football, le badminton, etc. Question numéro 3. Aimes-tu regarder le sport à la télé? Pourquoi? Aimes-tu regarder le sport à la télé? Pourquoi? Do you like watching sports on TV? Why?
You could say, oui, j'aime regarder le foot à la télé parce que c'est intéressant. J'aime voir mon équipe jouer. I like to see my team play. Okay, for the answers, remember, this is just an example. Okay, so you said oui, but you might as well, you could also say non. Non, je n'aime pas regarder le sport à la télé parce que c'est ennuyeux. It's boring. Anything like that will work. Question numéro 4. Qu'est-ce que tu préfères? Les sports collectifs ou individuels? Qu'est-ce que tu préfères? Les sports collectifs ou individuels? So here we had qu'est-ce que tu préfères? What do you prefer? We had a similar question in the previous video. Les sports collectifs, you need to remember that we are talking about team, okay? Any team games like football, basketball, etc. Individual, we are talking about tennis, can't even think of one. Tennis, swimming, those kind of activities, okay? Now, for the answer, je préfère les sports collectifs parce que je peux voir mes amis. Possible answer. Parce que, because, je peux voir mes amis. I can see my friends. So, assuming that your friends are part of the team, okay? You could say, je préfère les sports individuels parce que lorsque je gagne, c'est moi qui gagne. Je préfère les sports individuels parce que lorsque je gagne, when I win, c'est moi qui gagne. I'm the one who wins. Do you agree with that? Question numéro 5. Combien de fois par semaine fais-tu du sport? Combien de fois par semaine fais-tu du sport? So here, whenever you hear combien de fois is how many times. Combien, I remind you that it means how much or how many. And fois is times. Okay, so how many times, meaning how often. Okay? Donc, combien de fois par semaine, per week, fais-tu du sport? So, how many times per week do you play sports? You could say, je fais du sport 2 fois par semaine. And the 2 fois can, of course, change depending on your situation. You could also say, j'en fais 2 fois par semaine. Here we have a little en, j'en fais, just to save the repetition of sport. Combien de fois par semaine fais-tu du sport? J'en fais 2 fois par semaine. And the en here replaces sports. Question numéro 6. Tu es supporter de quelle équipe? Tu es supporter de quelle équipe? Okay, so supporter, so I'm sure you can guess from the English, supporter, to bear, to give a support, okay? De quelle équipe? Équipe, you need to remember that it means team. Okay, so which team do you support? The answer can be, je suis supporter d'une équipe de football française, Paris Saint-Germain.
This is for those who love football. So be careful, supporter. It's supporter because it's really, I think it comes from the English, so that's why we have that pronunciation. Question numéro 7. Fais-tu partie d'une équipe? Laquelle? Fais-tu partie d'une équipe? Laquelle? We have seen that équipe is team. Faire partie de is an expression to be part of. Donc, fais-tu partie d'une équipe? Laquelle? Which one? So you could say something like, oui, je joue dans l'équipe de basketball de mon lycée, de mon quartier. Okay, lycée, it's if you are between 16 and 18. Quartier, the area where you live. Okay. Question numéro 8. Qu'est-ce que tu fais pour garder la forme? Qu'est-ce que tu fais pour garder la forme? Here you need to know that garder la forme means to keep fit. Qu'est-ce que tu fais pour garder la forme? So the answer would be pour garder la forme, je fais du jogging le week-end. Je suis membre d'un club de gym et je vais au centre de sport de ma ville. So I'll try to give you different possibilities. Okay, je fais du jogging, it's running. Je suis membre, so I'm a member of a gym club. Et je vais au centre de sport de ma ville. And I go to the sports center of my town. Question numéro 9. Quel est le sport le plus pratiqué dans ton pays? Quel est le sport le plus pratiqué dans ton pays? So here, quel est le sport? I'm sure you understand that, but be careful. Be careful. Le plus pratiqué. Le plus means the most. So which one is done? Which sport is played the most in your country? So what you're going to do for the answer is reuse what is there. Dans mon pays, but be careful, you can't say dans ton pays because ton pays means your country. So you have to remember to say in my country. Dans mon pays, le sport le plus pratiqué est le football ou est la natation, for example. The answer here will depend on which country you come from. OK? Donc, je répète, dans mon pays, le sport le plus pratiqué est, etc. But of course, you could have just said c'est le. But it's always good to be able to make long sentences in an oral so that the examiner can assess better your level. Because if your answers are always very short, then the examiner is going to try to get more out of you, ask questions which will require a little bit more from you. But if you already answer the questions in a way where we know already your level, then it will be easier for you, I think. Question numéro 10. Penses-tu que c'est important de faire du sport? Pourquoi? Penses-tu que c'est important de faire du sport? Pourquoi? Here we have a question starting with penses-tu que? Do you think that? So it's an opinion we're trying to get from you. Penses-tu que c'est important de faire du sport?
do you think that it's important to play sports, and why? So here a possible answer. Oui, je pense que c'est important de faire du sport pour être en bonne santé et garder la forme. Être en bonne santé means to be in good health. Et garder la forme, we've just seen it, it means to keep fit. So, how was it? Did you enjoy the video? If you did, please like it and share it. And also subscribe to the channel so that you know when my videos are released. I release quite a few videos for A2 exams, whether it's for speaking, listening, and writing. So if you want to practice a bit more, then you need to know when the videos are being released. Okay? So, see you next time. Au revoir. À la prochaine.